Вон пояшнєл же углавним каждого року од коло 120 матурантох, 90 общого и 30 економского напряму, 95% одходза далєй на студиї, а лєм коло 5% углавним економского напряму такой ше опредзелює за роботу. Промоцию под мотом „Инвестирай до себе“ у Шидзе успишно окончели професоре Економского факултету зоз Суботици, виражаюци и жаданє же би ше шидянски ґимназиялци, як и по тоти роки, опредзелєли же предлужа школованє и у Суботици.